Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 13 tarík, 4 mac, 2019, cónibar. RBR TV cenelot añí onorár fúañti así Muhammad. Hóboror surki. Bormar dalal ARSAr membor uggúa dóra háiye rifuzi kemot mazé. Ukiya Falanghali elakat mazé noiya gorí rifuzi kem no bañdíbolla mana goijjé hókumote. Rohingyar ijjotoré hóm dam loi rasta boiḍa besa kina ódde híin harár zoriya. Siyasi moidanot mazé diya kúlot fori giyé goi Rohingya ókkol. Añárar RBR cenelottú goto háliya ze ekkán fothó ARSAr nam diyoré tulílam, híyanoré añára abar tahakik gorí faidde, fothó yíanor manúic ziín asé híin ARSAr manúic noó. Lekin híyan onlainot mazé bairal goijjé dé héçe ARSA buli hoóiyoré leikké. Hétolla yíanor babote honó uggúa báiye zodi ce dilot mazé duk faiyé dé héen óile, añárar RBR cenelor torfóttu fura Rohingya koumottú maf sair, onorá maf gorí diba buli acá gorír. Hóboror kúlasa. Bormar dalal ARSAr membor Moloi Toiyeb hóde híbare Eprilor 12 tarikor din goto háliya Bangladecor hókumotor fulic ókkole dóri félaiyé dé híyan zana giyé. Moloi Toiyeb hóde híba Mongdur doine Ángdagot mazé tákito dé uggúa manúic. Ehón híbaye Rohingya rifuzi kemot mazé ARSAr memboror komiti ókkol banai diyoré Rohingyar zedún insáf salic ókkol asé, híin tarár hañsé zaiyóre dibolla buli torika uggúa banai diyé dé asé. Torika híba mozin insáf dibar cómot mazé ekkán dorhás leká foré. Dorhás híyanor fúañti fúañti 1500 Bangla thiañ diya foré dé híyano mokoror gorí diyé. Rohingya manúic ókkol kemot mazé bát háibailleyó salon hái nofaredde hálotot mazé 1500 thiañ insáfor hóssa loile é manúic gínollá hondilla muckil óibo dé híyan onorá báfi soó. Torika ibá Bormar hókumote yó estemal goittó. Zibá niki Moloi Toiyobe kemot mazé mirazi hísafe aníyoré Rohingyar fiçór uore estemal gorér. ARSA goré dé moloi híin moloir cokól loiyóre dorjalor fisé duñroiya ókkol buli hoiyé Rohingyar buzoiya ókkole. Ukiya Falanghali elakar Musar Hola hóde forest ofisor andare Soukali hóde zaga híyanor héçe 150 háni foijjonto zagat mazé abaró noiya gorí rifuzi kemp banaibolla ziín faáttar haçi zar, híin cóo híinor malsamana cóo kúle hamoré bon gorí diyé hókumotor torfóttu Koksbazaror DC ofisar asé dé híbaye. E hotá yían Ukiya elakar hátiyaror fuacor boro ofisar Nikaruzzaman Soudhuriye hoiyé. Hé zaga híyanot mazé NGO ókkole faáror meçiré haçiyóre rifuzi kemp banaibolla bout faár haçiyóre milai félaiyé dé asé. Híyanor babote zaga híinor gorib gorib malik ókkole nius pefaror matahate hókumotor hañsé barbar aroz goijjé dé híyanor uore ham híin bon gorí diyé dé hétolla zagar malik ókkol becabeci kúci óiye dé híyan Falanghali Yuniyonor ceyarmen Gofuruddin Soudhuriye hoiyé. Ar zaga híyanot mazé noiya gorí rifuzi kemp no bañdíbolla ripateconor komisonar Abul Kalam hóde híbaye yó mana goijjé. Ehón zaga híyanot mazé noiya gorí rifuzi kemp bañdí félaile 150 tánik femilir manúic ókkolor baganor zaga óite kéti hólar zaga ókkol dóngco ói zaiboi buli hoói hókumotor hañsé aroz goijjé zagar gorib gorib malik ókkole. Ruáingga ókkolór bútore honó firka sára cúdu Hánafi mozáhabore mane Sunni musolman ókkol. Tará córiyot mozin mane, ar forda mutabek táke de hodún koum. Duniyait mazé córiyot mutabek forda loi táke de koum deháito sailé taráre dehái faijjíl de asé. Ruáingar maiyafuaindóre morotfuainde déka hoóde híyan tó durór hotá. Sanedde belottú foijjonto dekíte háftaye mace ebbar dehónot mazé muckil accíl. Bormár hókumotóttu elómor fabondi lagalói cómazot mazé asé dé juan maiyafuaindóre fordar sáte fonná foráibar rosóm nuaccíl dé héçe bútottu moktobot mazé túra túra fonná fori forda loi táka nizor cóharór ofádari goríyoré zindigi haça dé oinno koumor maiyafuaindóttu bicí hom dehá za. Ehón héndilla ofádari edde fordar sáte táke dé maiyafuaindór zindigiré Bormár dalal ókkolór zoriya foóila cúrut mazé napak kafer Mog ókkole edde Bormá ókkole Ruáinga maiyafuaindór hát fordaré báñgi diyoré zulúm goijjé. E hotágan cára duniyait mazé mochúr óigiyoi. Zulúm háiye dé maiyafuain híinottú óiye dé fuain híino sámne noiya báfe uçí aibóu dé Ruáingar fuaindór uore ekkán hala dak lagi giyé goi. Decót tákite ijjot loiyóre tákito dé maiyafuain keémot mazé aiyóre forda sára óigiyoi dé héen thaimot mazé Bormár ejen Al-Yakinot mazé asé dé fuainde mone hoóde héndilla biya goijjé dé asé. Ruáingar maiyafuaindóre tarár estemalor cisor dhoilla banai félaiyé. Híin loi nokuladde aró oinnainno maiyafuaindóre zená gorónor fore zodi cé maincé hoilé nekáye mutá gorér buli hoiyóre juab di hotá fúrai féla. Héçe bútottu bicí hóraf óiye dé honnán buli hoilé, Ruáingar maiyafuaindóre hothelot mazé, rastar hañsat mazé, fottá dhaktoror semfarot mazé, kimot sára gair koume zená gorédde híyan fúnar hotát bicí asé. Bidiyo loiyóre duniyairé deháiye dé hétolla Ruáingar ijjot hoddúr luksan óiye dé híyan onorá ARSA góroya ókkole báfi soó. Onorá ARSA górodde híine nizor demakor dorozaré bon gorí Bormár mein dalal Ataulla edde taré banaiyé dé GRC bidecóitta maincór tonzim olar hotá fúni gollot ham gorí nizor koumor ijjotoré kimot sára foñté gaçé besa kina ófan onorá ARSA góroya ókkole goijjó dé noó néki? 2017 salot mazé Ruáingga ókkolóre Arkanottu sáf gorédde hétunot Bormár hókumote Mog ókkolóre muúntu diyóre estemal goijjíl dé asé. Hás gorí Bormár hókumote Ruáinggar zagat mazé aní Natala fara buli hoói buwái diyé dé hé farar Mog edde Bormá ókkol becá-becí Ruáinggare zulúm gorát mazé cámil accíl. Arkanor oinnainno thoónot mazéyo decóitta Mog ókkole decóitta Ruáingga ókkolóre zulúm goijjé dé yó sóbut asé. Ruáingga ókkolóre dóngco gorát mazé sámnottú tíya goráiyoré accíl dé Mogór lidhar dhaktor E Meúng hoóde híbareyó Mog bagiye lidhar buli hoóiyoré mane de uggúa manúic. Ehón Mog edde Bormár dormiyanot mazé larái óiye dé hétunot mazé foijjonto Rasidong cóorór elakat mazé asé dé Sámila farat táke dé Ruáinggar burá manúic uggúaye hál farai dargólla giyé dé hétunot Moge mari 2.5 lak thiañ gunári loi eri diyé dé asé. Foóila cúrut Mog Bormá mili Ruáinggare sófai gorí baade abar Mog edde Bormár dormiyanot mazé maramari óiye dé hétunot foijjonto moukaye faile Ruáingga ókkolóre zulúm gorá hoóde híyan honó eddháiyo homai noféla dé híyan deházar. Yar hoddin age Bormát mazé asé dé Irawoddí hóborór midiyaye Mog bagir komandhar uggúattu intarviu goijjé dé híbat mazé súal gorédde, tuáñra Arkanot mazé larái nogoríbar agottú Ruáinggar loi hotábattíri hoiyó dé asé ki nái buli hoói súal goijjé dé héçe juab dedde ki buli hoilé, añára tarár loi dhaárik honó hotá hoiyí dé héen nái. Mogor tarár torfóttu añárár loi taalluk goijjíl dé asé. Mogor añáráttu húciyaror sáate sola foré. Ehón tarár loi hotá nóhoói dé foijjonto Bormár hókumote Ruáinggar loi miliyóre maramari gorér buli hoóiyoré decóitta ókkolóre dilot mazé dúha hotá ókkol solai der. Ar dec-bidecór kessú tonzime añáráre aros goijjé Ruáingga ókkolór loi hotábattíri hoibólla. Mogor añára Mog bagi ókkolór moncár baáire hotá hoói nofaijjúm. Osó zodi hoóidde óile añáráre uldha báfibo de hétolla. Ar Ruháingga ókkole ziín duk dorot faár híinot mazéu añára buzír. Insán hoóde híinottú ijjotor sáate zindigi gorá foredé híano añára Mokbáci ókkolor bútottún ekkán moksúd. Ar añárár bagir dháñi ibáre dórmore buniyadi rakí banai diyé dé noó. Manúic ókkolóre zulúmottú basaibólla bóli bana giyé dé hétollá ezzonoré ar ezzone luksani nofoóñsaiyúm dé híyan zanai di. Mongdhu Rasidongor elakat mazé añárár Mokbági ókkol zaga bozagat mazé asé. Héçe zodi cé musólman ókkolé loot failé, taráre luksani nogoré. Ar nodhoraiyé bóli hoói añárár maincé tosolli di asé bóli hoóiyoré leikké. Yián óilde Mokbagi komandar in cifór hotá. Abar Solbícon Armir komandaror hotá hondilla de híyan onorá e awassán fúni sailé buzí faribá. Wail loiyóre de zibá petrol añí dola goijjílam, híin loiyóre tuáñra gulá ókkol bano, hooror gulá banai mariyóre Mokfara hár ekkán zolai do. Mokfara ma mara cúru goró, Mokfara ma mara cúru goró, gurúp ókkol bano. Hono Añárár Arbi ar seneloré díyan díyoré saiyó dé murobbi ókkolóre tehé dilor sáte cúkuriya zanai. Aijjar hóbor céc goríbar agottú fúnoiya ókkol beggúnoré salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.